Chini parents body block committee ni wngwi president borom gwnang sir Sadon Moni Jamatia no ang koinai, tini ni sobha o sobhapati ason nabani bagwi ang bono kha bai khu bai ni koijao. Boni loge loge chwng achukthai rwlainai, chini oro phai manjak phaijak Tipra Motha parents body ni wngwi block committee ni vice president Kanai Hari Molsom no ang koinai, boni achukthai bo phai achukmani bagwi. Boni loge loge achukthai rwlainai, chini oro phai manjak phaijak, chini parent borom gwnang Udoy Manik Jamatia Mahasoi no bo ang koinai, boni mulyoban seat o achukmani bagwi. Boni loge loge koibo tei boni loge loge ang koibo chini TWF ni wngwi secretary Jorna Devi Jamatia no bo ang koibo boni achukthai bo achukthai. Sokpailaha, boni pore chwng sobha no cheng rwlainai. Tini ni o Chwng tini mai kisu adda-o ba current ni somosya, abo chini program chwng ma chole rwlainai. Chwng current no asaya phano chwng chini bukhuk tongo. Chini Bhogoban Mwtai Ishwar ni swnamjak bukhuk jehetu bishes khaiwi o rangchakni din chini Killa Tipra Motha Block Committee ni ekta chwng itihas ni din, tini o din no omo wngkha chini YTF borokni kaisa tabokni sini tini ni sini somai tangsinai ni bwkha roi tangnai hinmani kaisa chwng borok bai somai tanglainai joto bai miliwi boni kaisa khub nangkukmani din. O pandao kaisa paijak chini party ni Killa Tipra Motha Block Committee Killa Bagmani Vice President, joto secretary, tei bwrwi bodolo joto tongnai secretary, member, tei tini o hall kuplung. O hall kuplung, bishes khai YTF ni jara saktharwi phaijak, borokno prothomo ani sak baising tei block committee ni wngwi phai kaham tei kha kaham yapharo. Boni loge loge o YTF ni somai tangmani pandao phai sok phaijak joto chini parent body hudi, TW hudi, nirokno bo haino kha kaham ma yapharo. Kok khe mo haino chwng emne no samung tanglaini tongo automatic no. Tobe chwng sara Tripura o chini Killa ni wngwi bo haino focus khaima rwnai je bubagra sara ekdom chini Tiprasa ma kebo mwthang maya. Bo hai kheno youth rok jebhabe saktharwi samung ma tanglainai, hwnkhe o tangmani jagao sobcheye nwng bhumika ma tongthoknai. Ek kok khe bo hai kha. Hwnkhe jodi nirokni chubachu kwrwi kha khe onekta chini jebhabe bubagra ba asao onek kogo youth rok no bwskango ma tongnai. Sob kisu borok no bo bubagra asao, karon youth sara to samung kwrak to bisi koi ni tanglai maya, youth rok no khabrwng ni tangmao. Khe bubagra bo jehetu asao, khe chwng bo boni tale tale no youth no asao. Khe kajei bwskang rogo chwng tini somai tangmani pore. Jotono kha bai khu bai khaiwi, khatung khaja khaiwi, chati mwswngmani o mwsang rok yaphar khoro lachi jalai, naithok khaiwi. Belai khe hambai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Daki daki choba chole noi. Chole noi, chole noi. Daki daki ke Greater Tipraland maro noi. Maro noi, maro noi. Daki choba chole noi. Chole noi, chole noi. Daki choba chole nai. Chole nai, chole nai. Bubagrano chwng khulumgo. Khulumgo, khulumgo. Bubagrano chwng khulumgo. Khulumgo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Jotono hambai. Boni pore ang koinai chini Vice President Jones Jamatia, bono bo ang koinai yang phai, basa phaibani bagwi. Boni pore ang koinai YTF Block Committee ni Vice President, borom gwnang Sir Solomon Jamatia no ang koinai, yang phaiwi bo. Moitoram Koloi, Vice President, bono bahai no koinai, yang phai bacha phaiwi bagwi. Moitoram Koloi, boni loge ang koinai, Vice President, boni pore ang koinai Sanjoy Jamatia, Secretary, bono Jamatia, Secretary, bono bahai no yang phai bacha, Secretary Satyajit Jamatia, bono bo ang koiwi yang phai bacha phaiwi bagwi. Boni pore Treasurer, Cashier, Bikram Jamatia, bono bo ang koiwi yang phai bagwi. Boni pore Anando Kirti Jamatia, Assistant Cashier, bono bahai no yang phaiwi bagwi ang koiwi. IT cell o tongo Rahul Jamatia, bono bahai no yang phaiwi bacha phaiwi bagwi ang koiwi. Boni pore member o tongo Samir Jamatia. Melia Kota Molsom, bobo member o tongo. Anando Bey. Tini chini Bubagrani sobse sengkrak YTF, AYTF ni chini Killa Block Committee ni jara member tongnai, boni swmai tangmani panda. E pandani mangnang sabhapati, tei chini majra bwswk tongo chini party, chini party Killa Tipra Mothani block ni president mangnang Sadhana Jamatia, chini majra bwswk tongo chini party central committee ni member mangnang Uttom sir, tei chini party ni central committee ni